नमो रत्नत्रियाय। आदरणीय कल्याण मित्रहरू, वज्रयान बौद्ध शिक्षाको 246औं श्रृंखलामा यहाँलाई स्वागत गर्दछु। म राजेन्द्र मान बज्राचार्य। करिब 1.5 महिना अगाडिबाट रोकिन पुगेको वज्रयान बौद्ध शिक्षा कार्यक्रमलाई आजबाट पुनः निरन्तरता दिने प्रयासमा छु र आज 246औं श्रृंखलामा सकी मिलाप हुने विशेषलाई लिएर तपाईहरु समक्ष उपस्थित भएको छु। My all Tamil friends and followers, near about 45 days ago, because of some sort of obstacles, it could not be continue the Vajrayana Buddhist Education Facebook Live. From today, I welcome all of you in Vajrayana Buddhist Education 246 episode. From today, I will try my best to continue Vajrayana Buddhist Education continuously at 6 p.m. Delhi. Today, the special subject focused on Saki Milap Puni. So, as usual, from 6 to 6:30, it will be in Nepali, and 6:30 to 7 p.m. it will be in English. First of all, I would like to deliver my speech on Vajrayana Buddhism, Vajrayana Buddhist Education in Nepali. आदरणीय कल्याण मित्रहरू, सराजै 6 बजेदेखि 6:30 बजेसम्म नेपाली र 6:30 देखि 7 बजेसम्म अंग्रेजीमा प्रसारण हुने फेसबुक लाइभ कार्यक्रम वज्रयान बौद्ध शिक्षा आजबाट पुनः निरन्तरता दिने प्रयासमा रहेको छु। विगत करिब 45 दिनसम्म विविध कारणले प्रसारण रोकिन गएकोमा क्षमा प्रार्थनाका साथ आजको विशेष कार्यक्रम भनेको सकी मिलाप हुने। वज्रयान बौद्ध परम्परामा जुन हामीले चाड पर्व मनाउने गर्छौं, धर्म संस्कृतिका कुराहरूलाई हामीले अवलम्बन गर्छौं, यी कुराहरू भनेको सबै एउटा मूर्त परम्परा र अमूर्त परम्पराको रूपमा रहेको हामीले पाउँछौं, जसलाई टेन्जिबल र इन्टेन्जिबल कल्चरको रूपमा लिने गरिन्छ। स्थायी परम्परा र यो अर्को भनेको जीवन्त परम्परा। जीवन्त परम्परा हामीले मनाउने भनेको चाड पर्वको रूपमा हो भने स्थायी परम्परा भनेको देवताको स्थलमा गएर हामीले गर्ने परम्परा हो। जुन जीवन्त परम्परामा आर्यावलोकितेश्वरहरूको जात्रा पर्व, कुनै पनि देवस्थलमा हुने विशेष पर्वहरू र आजको दिनमा जस्तै सकी मिलाप पुनीको रूपमा हामीले मनाउन लागेको यो पनि जीवन्त परम्परा हो। यो सधैँभरि रहँदैन, तर जुन दिन मनाउनु पर्ने हो, जुन ऋतुमा मनाउनु पर्ने हो, त्यो दिन र ऋतुलाई हामीले पारेर यो मनाएका हुन्छौं। यही नै जीवन्त परम्परा हो। जीवन्त परम्परामा आज हामीले मनाउन लागेको भनेको सकी मिलाप हुने। सायद तपाईहरुले आफ्नो बौद्ध स्थलहरू र अन्य देव स्थलहरूमा पनि जहाँ धार्मिक सहिष्णुताको रूपमा मनाउने गरेको छ, जस्तो कि हुन त बौद्ध देवताको रूपमा अन्नपूर्ण अर्थात असमरु अजिमालाई हामीले मनाउने गर्छौं।
यो बौद्ध परम्परा हो। तर त्यहाँ हिन्दू धर्म संस्कार अनुसार पनि पूजा पाठ गरिने हुँदाखेरि यो एउटा ज्वलन्त उदाहरणको रूपमा धार्मिक सहिष्णुताको रूपमा अपनत्व ग्रहण गर्दै आएका हुन्। तसर्थ आज सखी मिलापुनीको दिनमा तपाईले स्वयम्भू महाचैत्य असमडु अजिमा अन्नपूर्ण भनेर भन्ने गरिन्छ। प्रत्येक बुद्ध बहाबहीहरूमा, बुद्ध धर्मका वज्रयानी बहाबहीहरूमा र यसलाई जीवन्त परम्पराको रूपमा आफ्नो घरमा पनि विशेष पूजा गर्दै अहिले साँझको समयमा सखी मिलापुनी मनाउने तर्खरमा हुनुहुन्छ वा तपाईहरूले सुरु गरिसक्नु भएको छ। हामीले यो सखी मिलापुनी मनाउने भनेको कार्तिक शुक्ल कछलाथो पूर्णिमाको दिनमा मनाउने गरिन्छ। हो आदरणीय कल्याण मित्रहरू, यसरी मनाइरहँदाखेरि आज यो करिब करिब 400 वर्ष भने कि कति वर्ष जनीमा पहिलो पटक फेरि लामो चन्द्रग्रहण पनि लागिराखेको अवस्था। यस अवस्थामा आज हामीले सखी मिलापुनी जीवन्त परम्परालाई अगाडि बढाउँदैछौं। शब्दबाट पनि तपाईहरूले जानकारी लिइसक्नुभयो होला। सखी भनेको यो पिँडालु, मिला भनेको चन्द्रमा, पुनी भनेको पूर्णिमा। विशेषतः पिँडालुलाई उसिनेर प्रसादको रूपमा चढाएर खानुपर्ने आजको दिनमा पूजा कसरी गरिन्छ त भन्दाखेरि यो गर्मी महिना पश्चातको अहिलेको शरद ऋतुमा हामीले प्राय सबै गेडागुडीहरूलाई भित्राइसकेको हुन्छ। जसरी दशैं र तिहार मोहनी र सोन्ती नखमा, दशैं र तिहार भनेको हिन्दू धर्म अनुसारको परम्परा हो भने मोहनी नख र सोन्ती नख भनेको बौद्ध नेवा परम्परा अनुसारको यो चाडको रूपमा रहेको छ। त्यो बेलामा हामीले नयाँ धानको चामल, नयाँ धानको अनि चिउरा आदि प्रयोग गरेर मोहनी र सोन्ती नख हामीले मनाइसकेका छौं। र आजको दिनमा त्यसरी नै कृषि उपजको रूपमा रहेको यो महत्वपूर्ण अन्न गेडागुडीलाई हामीले प्रयोग गर्छौं। आज नभई नहुने वस्तुहरू भनेको सखरखण्ड, जसलाई यो चाहिँ नेपाल भाषामा चाकुही भनेर भन्ने गरिन्छ। त्यसै गरेर सकी भनेको पिँडालु, यो दुईटा जसलाई हामीले तरकारीको रूपमा पनि खाने गर्दछौं। आज यिनै कुराहरूलाई उसिनेर यो आजको सखी मिलापुनी मनाउनको निमित्त आवश्यक वस्तुहरू हुन्। त्यसै गरेर गेडागुडीहरू फुटेर त्यसलाई प्रयोग गरिन्छ। गेडागुडीहरू फुटेर भनेर भन्न साथै गेडागुडीहरूलाई फुट्नु भनेको यो ड्राई फुडको रूपमा हामीले लिने गर्छौं। र गेडागुडीहरूमा प्राय हामीले नभई नहुने गेडागुडी भनेको मकै, अनि त्यसपछि गहुँ, दुई थरीका भटमासहरू, खैरो भटमास र कालो भटमास, बदाम, लाई चाहिँ हामीले प्रयोग गर्ने गर्छौं। र यसरी प्रयोग गर्ने
कुरालाई हामीले चाहिँ यो बौद्ध परम्परा अनुसार गरिने यो चाहिँ सकी मिलापुनी कार्यक्रम अहिले प्रत्यक्ष प्रसारण भइरहेको हुँदाखेरि कृपया मेसेन्जर कल 7 बजे पश्चात मात्र गरिदिनु हुन म अनुरोध गर्दछु। र यो चाहिँ सकी मिलापुनी विशेष भनेको हामीले गेडागुरीहरूमा दुई थरी फटमास बनेका थियौं, खैरो फटमास र कालो फटमास, सना अनि ठूलो केराउ, सानो केराउ, त्यसै गरेर बकुला, बडम आदि गेडागुरीहरूलाई प्रयोग गर्ने गर्छौं। तसर्थ यिनै गेडागुरीहरूको प्रयोगका साथमा आज पूजा गर्दाखेरि नभई नहुने भनेको अब पूजाको निमित्त चाहिने पेडा पुरी त भइहाल्यो, तत्पश्चात अरू नभई नहुने भनेको मुला, केरा र अन्य कुनै फलफूल। यी वस्तुहरू राखेर ती वस्तुहरू जुन फुटेका गेडागुडीबाट पूर्ण कलश लेख्ने प्रचलन छ। पूर्ण कलश एउटा पूर्णताको प्रतीक, पूर्ण कलश एउटा भण्डारणको एउटा महत्वपूर्ण पक्ष, पूर्ण कलश जुन कुम्भ भनेर भन्ने गरिन्छ, हाम्रो पेटलाई पनि एउटा कलश आकारमा कुम्भ भनेर भन्ने गरेको पाउँछौं। यिनै कुराहरूलाई हामीले अगाडि बढाउने क्रममा आजको यस सकी मिलापुनी मनाउने गर्छौं। पूर्ण कलश चित्र दायाँ चन्द्रमा माथि र बायाँ सूर्य लेख्ने प्रचलन पनि छ। यो पूर्ण कलश एउटा आसनमा राखिएको हुन्छ, जसलाई नेपाल भाषामा मस भनेर भन्ने गरिन्छ। र यो पूर्ण कलशलाई लेखेपछि त्यसमा गुरु मण्डलार्चनको आधारमा पूजा गर्ने गरिन्छ र यसरी गुरु मण्डलार्चनको आधारमा पूजा सम्पन्न गरिसकेपछि महत्वपूर्ण रूपमा बौद्ध स्तोत्र पाठ गर्ने गरिन्छ। यो एउटा सो अभ्यासका प्रक्रियाहरू हुन्, जुन सो अभ्यासका प्रक्रियाहरूबाट हामीले स्वस्थताको निमित्त अगाडि बढ्नको निमित्त प्रारम्भ गरिने महत्वपूर्ण चाड यही सकी मिलापुनी हो। तर हामीले अपभ्रंशित रूपमा सकी मनापुनी भनेर पनि भन्ने गरेका पाउँछौं। किन भन्दाखेरि पीडालुलाई उसिन्ने, सकी भनेको पीडालु, मना भनेको उसिन्ने, तर वास्तवमा सकी मिलापुनी हो। अब जुन वस्तुहरू आज तपाईहरुलाई मैले नभई नहुने वस्तु यो सकी मिलापुनीको रूपमा मनाउनको निमित्त आवश्यक वस्तुहरू भने ती वस्तुहरू अहिलेको यो चाहिँ ऋतु भनेको शरद ऋतु सकिन लागेको, जाडो यो बढ्दै गइराखेको र अझ यस वर्ष जाडो पनि यो माइनस काठमाडौँ उपत्यकामा नै माइनसमा जान्छ भनेर मौसम पूर्वाधार अनुमान महाशाखाले जानकारी गराइसकेको र जाडोसँग ठेग्न सक्ने गरेर वातावरण मैत्री बनाउन सबैलाई अनुरोध गरिसकेको सन्दर्भमा आज हामीले यो मिलापुनी यो के सकी मिलापुनी मनाउँदैछौं। हो आदरणीय कल्याण मित्रहरू, सकी पीडालु जसले हाम्रो हरेक जोर्नीहरू, हड्डीका जोर्नीहरू, हात खुट्टाका जोर्नीमा रहने चाहिँ घुँडा, कुर्कुच्चा, कुइनो आदि जोर्नीहरूलाई यसले
एउटा मजबुत तुल्याउने काम गर्दछ, जहाँ जुन चाहिँ पदार्थ चिप्लो पदार्थ हुनुपर्ने हो त्यसलाई जाडोले कथ्याङ्ग्रिएर जम्न नदिनको निमित्त हामीले आज पिँडालु खाने गर्दछौं। त्यसै गरेर जाडोमा हामीलाई अर्को एउटा नभई नहुने भनेको यो चाहिँ सखरखण्ड पनि हो। किन भन्दाखेरि जाडो मौसममा हामीले खाएकाहरू बढी पच्ने, रोग व्याधिले त्यति अरू नसटाउने, पाचन प्रणालीमा सुधार हुने हुँदाखेरि हामीलाई ग्लुकोजको पनि आवश्यकता बढी मात्रामा हुने गर्दछ। तसर्थ ग्लुकोज प्राप्तिको निमित्त अर्थात ग्लुकोज प्राप्तिको निमित्त आज हामीले खाने भनेको सखरखण्ड। यहाँहरूलाई थाहा छ कि छैन? प्राय धेरैलाई त थाहा छ। चिनीले हामीलाई शरीरमा हानि गर्ने गर्दछ, किनभने यो एउटा रिफाइन्ड प्रशोधित पदार्थ हो। तर उखुबाट बनाएको वा सखरखण्डबाट बनाएको यो चाहिँ नि शाखाले हाम्रो शरीरमा त्यति साह्रो हानि गर्दैन र हाम्रो शरीर मजबुत गर्नको निमित्त आवश्यक ग्लुकोज यसले हामीलाई दिने गर्दछ, सखरखण्डले। त्यसपछि हामीले अरू आज पूजाको लागि चाहिने भनेको मुला। यसले हाम्रो शरीरमा जल तत्वलाई अधिक मात्रामा पुर्याउने गर्दछ। यदि तपाई मध्ये कसैलाई कोही बिरामी जनी लिएर तपाई इन्डियाको अल इन्डिया मेडिकल इन्स्टिच्युट एम्समा जानुभएको हो भने जसलाई त्यहाँ किडनीको रोग लागेर गएकाहरू हुन् उहाँहरूलाई त्यहाँका डाक्टरहरूले भन्ने गर्थ्यो, नेपालीहरूले नेपालमा त्यतिको गाजर र मुला पाएर पनि यो सही सदुपयोग नगरिकन नखाएको कारणले किडनीको बिरामी धेरै आयो। त्यस कारणले दिनको एउटा मुला खानुहोस्, किडनीको रोग लाग्दैन भनेर भन्ने गरेको धेरै सुनेको छु। तसर्थ यो जाडोको मौसममा हामी कम पानी पिउने गर्छौं। कम पानीको कारणले हाम्रो शरीरलाई डिहाइड्रेसन हुने, पानीको मात्रा कम भएर शरीर एउटा जल तत्व शरीरलाई जति चाहिने हो त्यो नपुगेर हाम्रो शरीर सुक्ने हुँदाखेरि यो मुलाको प्रयोग गर्नुपर्छ भनेर सिकाउनको निमित्त पनि आज सखी मिला पूर्णिमा पूजा गर्नको निमित्त मुला अत्यावश्यक गर्ने गरेको हो। यसमा पनि अझ रातो मुला भन्दा पनि सेतो मुला अत्यावश्यक मानिन्छ। किन भन्दाखेरि रातो मुलामा भन्दा सेतो मुलामा बढी मात्रामा पानी पाइन्छ। त्यसै गरेर अन्य गेडागुडीहरूको कुरा गरौं। हामीले ड्राई फ्रुट्स गेडागुडीलाई भुटेर खाएको सन्दर्भमा यसले पहिलो कुरा त हाम्रो शरीरलाई मजबुत तुल्याउनको निमित्त आवश्यक सम्पूर्ण गेडागुडीहरूले भिटामिन, प्रोटिन, मिनरल्स, क्याल्सियम, फोस्फरस, म्याग्नेसियम आदि पोषक तत्वहरू प्रदान गर्ने गर्दछ। दोस्रो, हामीले ड्राई फ्रुट्स यी भुटेका गेडागुडीहरू खाएपछि शरीरलाई भित्रैबाट न्यानो गर्ने गर्दछ। जुन शरीरलाई भित्रैबाट न्यानो गरेर मजबुत तुल्याएपछि बाहिरको जुन मौसमबाट हाम्रो शरीरमा यो चिसोपनले जुन रोग व्याधिहरू निम्त्याउन सक्ने हो, जस्तो कि अहिले रुगा खोकी, इन्फ्लुएन्जा, भाइरल रोगहरू निम्तिन सक्छ। त्यसलाई भित्रबाट हामीले मजबुत गरेपछि यसले धेरै मात्रामा शरीरमा हाम्रो मजबुत गर्नको निमित्त रोग व्याधिबाट मुक्त हुन सकिन्छ। तसर्थ आजको सखी मिला पूर्णिमा
यी भुटेका गेडागुडीहरूलाई आवश्यक ठान्दित गर्छौ। यसरी लेखिने गेडागुडीहरूबाट कलात्मक प्रस्तुतिको रूपमा लेखिने यो कलश शरीरको मजबुतीको निमित्त प्रदर्शन गर्ने एउटा वास्तविक प्रयोगात्मक अभ्यास हो, जसलाई गुरुमण्डलको आधारमा पूजा गरेर सम्पन्न गरिन्छ र पूजा सम्पन्न भएपछि त्यसलाई घरमा बच्चाहरू छ भने अनि त्यो बच्चाहरूले त्यो लेखिएको कलशलाई बिगारेर खारघुर गर्ने गरिन्छ र यसरी खारघुर गरेपछि त्यो सम्मिश्रित गेडागुडीहरू सबैलाई प्रसादको रूपमा दिने र खाने गर्दछ। सम्पूर्ण गेडागुडी मिसिएको, जसले पोषण तत्वको ब्यालेन्स यो चाहिँ रूपमा हाम्रो शरीरमा पुग्ने गर्दछ। अर्को जल तत्वको निमित्त मूला, ग्लुकोजको निमित्त सक्खरखण्ड र हाम्रो जोर्नीमा जुन रियाल पदार्थ चाहिँ आवश्यक पर्दछ, चिप्लो पदार्थ, त्यसको निमित्त यो चाहिँ पिँडालु। आज नभई नहुने यी वस्तुहरूले हामी पूजा गर्छौं। पूजा के आधारमा भन्दाखेरि गुरु मण्डलार्चनको आधारमा। आदरणीय कल्याण मित्रहरू, गुरु मण्डलार्चन भनेको हाम्रो पैतलादेखि शिरसम्मका महत्वपूर्ण अंगहरूलाई पहिचान गर्दै त्यसलाई मजबुत गर्ने र त्यसलाई संरक्षित, सुरक्षित, स्वस्थ गर्नको निमित्त आवश्यक प्रक्रियाहरू अगाडि बढाउने एउटा मूल मन्त्रको रूपमा रहेको गुरु मण्डलार्चन हो। त्यसैले गुरु मण्डलार्चन पूजालाई म के भन्न रुचाउँछु भन्दाखेरि यो एउटा एनाटोमी साइन्सको प्र्याक्टिकल मेथड हो। गुरु मण्डलार्चनको पूजा गरेपछि हामीले शरीरका अंग प्रत्यंगहरूलाई पहिचान गर्छौं र ती अंग प्रत्यंगहरूको मजबुतीको निमित्त आवश्यक वस्तुहरू खाने, खुवाउने, अभ्यास गर्ने, अभ्यस्त हुने प्रक्रियामा हामी अगाडि बढ्छौं। तसर्थ आजको सखी मिलाप हुने तपाईहरु पनि पक्कै मनाउन लागेको, मनाइरहेको वा मनाउने तर्खरमा रहेको हुनुपर्दछ। तसर्थ आदरणीय कल्याण मित्रहरू, यहाँहरूले आजको यस सखी मिलाप हुने एउटा महत्वपूर्ण पक्षको रूपमा मनाउनको निमित्त म यहाँहरूलाई अनुरोध गर्न चाहन्छु। र सखी मिलाप हुने मैले अघि पनि भने चन्द्रमास अनुसार कछलाठो पूर्णिमाको दिनमा मनाउने गर्दछ। यो प्राय सम्पूर्ण नेवार समुदायले मनाउने गर्दछन्। यो एउटा विशुद्ध बौद्ध परम्परा हो। नेपाल मण्डलमा पहिले बौद्धहरू मात्रै थिए र यो प्रचलन सम्पूर्ण नेवारहरूको रहेको छ र यसैलाई हामीले यो महत्वपूर्ण रूपमा अगाडि बढाउन अघि पनि भने एउटा सम्झनाको निमित्त फेरि म यहाँहरूलाई जानकारी गराउन चाहन्छु। मकै, सानो केराउ, ठूलो केराउ, गहुँ, बडाम, कालो भटमास, खैरो भटमास, बकुला आदि गेडागुडीहरूलाई भुटेर त्यसले यो कलश बनाउने एउटा सृजनशील कलाको पनि महत्वपूर्ण कुरा रहेको कुरा यहाँहरूलाई जानकारी गराउन चाहन्छु। र स्थान विशेष अनुसार यसरी आज सखी मिलाप हुनेको दिनमा बनाइने भुटेको गेडागुडीबाट बनाइने भनेको शिवा चैत्य स्तूप अनि वसुन्धरा देवी महामञ्जुश्री कलश स्वस्तिक चिन्ह आदि पनि बनाउने प्रचलन रहेको छ। आदरणीय कल्याण मित्रहरू, यिनै कुराहरू यहाँहरूले अनुभव र अनुभूति गर्नुहोला र आज यो शिवा चैत्य वा
पूर्ण कलश बनाएर यहाँहरूले पक्कै पनि सकी मिलापुनीको प्रसादको रूपमा खाएर यो आउने जाडोसँग ठेग्ने सक्ने वातावरण मजबुत शरीर बनाएर तपाईले यो सकी मिलापुनी मनाउनु हुनेछ भन्ने विश्वासका साथ सकी मिलापुनीको हार्दिक बधाई र मंगलमय शुभकामनाका साथ आजको नेपाली भाषामा वज्रयान बौद्ध शिक्षाको 246औं श्रृंखलालाई अन्त गर्न चाहन्छु र यस पश्चात प्रसारण हुने अंग्रेजी भाषाको कार्यक्रम पनि यहाँहरूले हेरिदिनुहुन साथै यहाँहरूले पनि अरूलाई पनि यो जानकारी दिनको निमित्त शेयर लाइक र सब्स्क्राइब गरेर राजेन्द्र मान बज्राचार्य फेसबुक र राजेन्द्र मान बज्राचार्य युट्युब च्यानललाई अरूको निमित्त पनि जानकारी दिएर अरूलाई पनि महत्वपूर्ण रूपमा शारीरिक स्वस्थताको निमित्त यहाँहरूले सहयोग गर्नुहुनेछ भन्ने विश्वासका साथ अंग्रेजी भाषाको प्रसारणमा लाग्दैछु। भवतु सर्वमंगलम। All my Dhamma friends and followers, I, Rajendra Man Bajracharya, welcome in Vajrayana Buddhist Education 246 episode. Since today I'm going to continue the Vajrayana Buddhist Education program from today. Today, according to the lunar calendar, the first month's 15 days on the side of rising moon day. Today is the full moon day. Though today, because of lunar eclipse, from most of the European countries, you could not see the moon because, as I have informed, today the longest moon eclipse you will find. But according to the lunar calendar, we the Nepalese people, according to the Vajrayana Buddhist education, we celebrate all feasts and festivals. Today is the special day of Saki Milapuni. Saki, the sugar cane, just like the potato sugar cane, and Pidalu. It is, these both products are utmost important to celebrate today's Saki Milapuni. Saki, Pidalu, Mila, the moon, and with these items we need carrot because it gives us much more water. As potato sugar cane, it provides us more glucose, which is good for health. And the other materials which is utmost important to celebrate today's special day of Saki Milapuni, the grains, different types of food grains we need. The dried corn, soybean, wheat, peas, beans, the several food grains we used to dry fried.
Then after we make dried, fried all these beans, peas, corn, etc., the food grains. Then with that materials we used to make the colors, the water vessel, the special water vessel, which is most important to celebrate the Vajrayani Pujas. The colors also represents our stomach as well. And today's Sakimila Puni, we celebrate the festival after making artistic colors, the water vessel. Then we perform puja according to the Guru Mandalarcharan. And after completion of the puja, then if there is children in their houses and the place where we celebrate the Sakimila Puni, they will mix up after completion of the puja. They will mix up all the food grains, then distributed that food grains to all the participants and the household members to eat as the prasad offerings of that puja. While we say like this, it is very simple. But according to the Vajrayan Buddhist festival, Vajrayan activities, each and every festival, each and every activities of Vajrayan Buddhism is the practical experiment, practical practice for self-healthiness, to face the challenges according to the season created it. Nowadays, it is, I think, autumn, Sharad Ritu. And this after this month, there will be cold season. It will be very cold. The weather forecast department of Nepal also forecasted this year that the temperature of Kathmandu Valley even goes to minus in this year. Just yesterday, Health Ministry released a notice, be safe from the coldness, because seasonal flus, common cold, is seen. So, according to the Vajrayan Buddhism, it is ritually practiced to protect our health by celebrating Sakimila Puni. Because of glucose, potato, sugar cane, it protects, it gives energy from our body. In the same way, all the food grains we will fried, dried. It gives us vitamin, minerals, carbohydrate, potassium, calcium, magnesium, etc., which is most important for to be strong of our body. That's why it is observed today on the 15th day of first lunar month, because from next coming near about 3 months, it will be cold, coldest and colder.
because of dry foods, we can face the colder and coldest days. During the cold days, we hesitate to drink water because mostly Nepalese people, they don't have practice to drink the hot water. They drink cold water. Because of the coldness, they hardly drink water within 24 hours, half a liter to 1 liter. Because of less drink of water, our body will be dehydrated. Because of dehydration, it may create several diseases during the colder and coldest days. Viral diseases of common cold, seasonal flus can see. To match, to cope, to be healthy, our body, potato sugar cane, carrot, and food grains, dried food grains, is used to daily eat. That's why we can manage our health to protect from the seasonal cold days. That's why from today, celebrating the Saki Milapuni, making artistic water vessel colors, because it represents our body, whole body. And making artistic water vessel means we are managing our body organs by performing, worshipping according to the Guru Mandalarchan. Because of Guru Mandalarchan worshipping, puja, Guru Mandalarchan mantra and the text, it provides us the proper knowledge to cure eyes, to cure nose, to cure mouth, to cure ear, to cure brain, to cure our lungs, heart, kidneys, pancreas, everything. While we making pujas, according to the Guru Mandalarchan, we will give the proper identification how to manage to protect from the coming cold days. That's why today's Saki Milapuni is utmost important. In Nepal Mandal, previously there were all Buddhist people, but nowadays there are other religious peoples as well. That's why in Nepal Mandal, especially the Saki Milapuni used to observe at Buddhist courtyards where the Buddhist practices they will perform. All the Buddhist spots, just like Swayambhu Mahachaitya, Namo Buddha, and other Buddhist places, also used to celebrate making the artistic food grains pictures. Especially, they will make the picture of Kumbha, Kalasa, the full water pot,
water vessel. Besides this, colors. Also, it is in practice to make stupa, Shiva Chaitya, Mahamanjusri, Vasundhara. So, these all are the relatively education giving properties, the text for the preservation of the culture. By preserving the culture, we are maintaining our health and hygiene, the environmental challenges we are going to face. And with this Saki Milapuni, I already mentioned you that in coming days, we used to drink less water. But having practiced to eat carrot, radish, we are supplying water level in our body. Because of less drinking water, it may dehydrate our body. That's why supplying the water by radish and carrots. So, my dear Dhamma friends and the followers, each and every Buddhist practices, Vajrayana Buddhist practices especially, it is not only the theoretical teachings, it is also the experimental based practical teachings to be a healthy, to manage according to the seasonal environment in these places. That's why Vajrayana Buddhism gives us proper ideas to maintain good health, to cure good health, to protect from the sickness, to defense with the seasonal challenges. That's why Vajrayana is utmost important to read, to have knowledge, to self-practice, and to apply it in our life. Then only we could success to manage according to the season and seasonal based challenges for the coming days. So, my dear Dhamma friends and followers, if you get chance to visualize, if you get chance to participate where the Saki Milapuni is going to observe, please see the puja making, how they perform, how they distribute the food grains, and ask this question, what I elaborately describe for you. If they know, they will give you more information about Saki Milapuni to you. Whenever and wherever we are healthy, then our future is also very good. That's why, to make better future, first of all, we must have good health, and we must know to challenge the seasonal problems, to manage according to the seasonal environment. That's why Vajrayana Buddhism, feast and festivals, all are categorized, classified into two
groups, tangible and intangible, the permanent and lively. Permanent means the places, gods and goddesses places, where we observe daily, monthly, the festivals. But like the Sakimilapuni today, we could observe the lively festival over there. Lively festival, intangible festival, we manage to face the problem according to the environmental creations. That's why the two groups, tangible and intangible festivals, are utmost observed and celebrated by the Vajrayana Buddhists of Kathmandu Valley, which is called previously the Nepal Mandal. Not only Nepal Mandal encompasses Kathmandu, Patan and Bhaktapur. Nepal Mandal in those days reached to the Kavre, Sindhu Palchok, Yathoda, and so on so. Nuwakot. That's why Nepal Mandal is known as civilized, very civilized in ancient period. When America was not discovered by the Columbus, Nepal Mandal was civilized and best managed place in those period. Because of our innocent, because of mix of population in Nepal Mandal from all over Nepal and from abroad also, they are coming to Nepal Mandal, and because of the mix of the culture is nowadays very mix up, but the best culture of Nepal Mandal, civilize, how to make healthy environment, we are slightly losing. That's why this Vajrayana Buddhist education program, today 246 episode, if you go through the earlier episodes also, with these ideas I express you to manage environmental process for healthy, peace and prosperous life for the living beings, not only the human beings, and also the nature as well, to preserve. According to the Vajrayana Buddhism, Sarva Prakaram Jagat Satto Hitaye, it means, we say, Sarva Prakaram means by all means and methods, Jagat, the global earth, even the space, must be preserved, and all the sentence being also must preserve. That's why Sarva Prakaram Jagat Satto Hita is possible, because only by Vajrayana Buddhism is education, having the education, reading the books, texts and textures, and applying that given ideas in our own life, then we could success to conquer the environmental challenges. So, my dear Dhamma friends and followers, please, if you have not liked me, Rajendra Man Vajracharya Facebook page, please make like. And if you have not subscribed it in my YouTube channel, Rajendra Man Vajracharya, please make subscribe and push the bell. Because of the like, subscribe and the push the bell, when I upload, when I do the live
these courses, live teachings, you will get immediate notifications. That's why you can aware, oh, now Vajrayana Buddhist education is going to on your. I must watch. I must share it to my friends and family, because having self-healthiness is not sufficient. We must do the health and hygiene, healthiness, environment for our sentencing and nature as well. If you share this program to your friends and family, they will understand and they also apply in their life how to preserve the nature, how to protect the environmental challenges, how we could success to make health and healthier and hygienic our life. So my dear Dhamma friends and followers, today I'm also going to celebrate Sakhi Milapuni in my own house. You know that I'm Vajracharya. Vajracharya means who have practiced, who have get Buddhist initiation and Buddhist ordination and other special initiations. He belongs to the title of surname as Vajracharya. Master's education acquired persons in Vajrayana is given the title of Vajracharya. Vajracharya are household monks. We the Vajracharya practice in special days at our Buddhist monasteries, Bahabahi, but we do our practices daily in our life from morning to the night till we go to the bed. In Buddhist text, texture and activities, according to the activities we do the practices. Because of these practices, we are surviving in world's only one country. Nepal is that country who have had continued Buddhism since Iron Age of Vipassi Buddha, Satya Yuga. Till today, in Nepal, there are all kinds of Buddhism you can have. The Sravakayana Theravada, Mahayana Tibetan Buddhism or Himalayan Buddhism, Madhyamaka Buddhism, especially I want to say, and the Vajrayana higher education, you can get lively in Nepal Mandal and in Nepal. That's why, please share this program to your families and friends, and tomorrow also at 6 we will meet again. So be happy by celebrating Sakhi Milapuni. Happy greetings to you, all of you, for healthy, prosperous and peaceful life of your coming days. Thank you very much. But today, and after completion of this program, I will upload to YouTube channel of Rajendra Man Vajracharya, and I will share it to the Facebook. Along with, after this program completion, I'm going to observe, celebrate the Sakhi Milapuni. If possible, I will make live. If not possible, even I will give you the clips and the visuals after completion of that Sakhi Milapuni festival celebration. Thank you very much.
See you again in tomorrow at 6 p.m. evening. Thank you very much. Bhavatu Sarvamangalam.